Tekintur siq sebiniqan ne. Eh, campah. Tekintur. Apa te tekintur? Bungkaken badeq apa? Tekintur meh tadah liwam ni langsung demak senine kene. Kurang ajar kawan pengok bibihin. Campah isiq ni. Bibian ndeq bekinturan bapaqan. Pelungguh suruq leq atas. Campah. Campah. Sing ngerang bae meno. Mule iye tan ya campah bibian. Ini lalo atasan berembeh te taun tokol ni leq bawaqan. Kurang ajar bi campah akun. Bibian ni jari artis to atas bapaqan. Ya nike. Ndak, Pak. Masuk akal enggak? Meni lalo bibian jaq, mending campah. Mending kintur keno kelemaq mu langsung campah. Ya pacuan tan sekediq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sadewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, para asatid, dani-dani para pengelincir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, tokoh remaja, tokoh remaji, niniq mamiq kaki, inaq amaq tuaq sai, sanak bije, semeton jari, sanak pamili, jamaah laki adian jamaah bini, jamaah majelis ilmu, majelis yang mudah-mudahan dewek pelungguh sami senamian selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa taala. Rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur leq arepan rage-rage senamian sebagai majelis ilmu pindahan. Ya ampun, dewek matur meniki karena niki adalah majelis ilmu pindahan. Anggaplah mangkin niki jelo Kemis. Nenten napi dewek, ande taq yaq misalan yaq bejoraq masih bau, yaq tetu masih oke. Kembeq? Biasen majelis ilmu lamun wah liwat, biarlah semua itu berlalu. Laguq lamun niki jaq, araq istilah pindahan. hari pindahan, jamaahnya pindahan, saq mule libur jaq libur. Laguq enggaq ampun yaq bagus manah deweq, pas saq tilpun lueq jelo Kemis, lemaq silaq genti jelo Sabtu, insyaallah. Manike. Nyamun napi ya aturan. Iye badeq saq mudah-mudahan termasuk deweq pelungguh sami adalah dengan saq saling tunah kangen karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sulit lamun tiaq dedait dengan saq saling tunah kangen karena Allah Ta'ala niki. Mawinan nike dawek araq ruen yaq entun-entun ujan, sampunang saq bedoe kene mudahan ndeq ujan. Oke. Yaq napi pun yaq ruen yaq nentun, alhamdu. Yaq en burung pun alhamdu. Sampunan bai deweq pelungguh sami saq paling tuq, paling ngewikan, paling ngenaon. Kembeqn? Allah Ta'ala, Ie paling ngewikan berembetan Ie atur jap panjak, berembetan Ie atur makhluk selapuan. Nyampun mudahan ndeq ujan, kadeq mauq lalo ngaji. Mbe saq rue? Ndeq jaq ujan, araq kesempatan beribadah yang lain. Ujan, alhamdulillah. Deweq tembeq sekediq juluq. Tadah ruen kesolah, kepaut, ketokcer dengan saq saling tunah kangen karena Allah. Yakin deweq saq parek mangkin niki karena entat saq saling angenan, entat saq saling tunah kangen. Napi yat pete, napi yat boyaq eleq majelis maniki dawek. Kene niniq no de metaq yaq sarang-sarang mantuk bareh ibu-ibu dore kantong wah belekut kepeng 5-6 juta. Kan enten araq kan? Atau bapak-bapak misalkan yan paden-paden sebungkus doang. Lanjaran ataupun mako-mako gecok pun nenten araq. Tulen-tulen memang tadah ruen pemelinggih, tadah ruen kerauhan mangkin niki. Enggak-enggak niat harapan adalah ridho Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan yang lain. Itu. Bukan yang lain. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngendika, "Innallaha ta'ala ibadan yuda'u lahum yaumal qiyamati al-manabiru yaquduna 'alaiha." Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq nduweangan panjak. Panjak nike ie saq tekoloqan, tesiapan sopoq mimbar. Mimbar nike ie ton yaq melinggih, ie ton yaq tokol niki. Sai yaq mauqin berembe ruen kesolah lemaq leq jelo kiamat, tepinaqan mimbar siq Deside Allah Ta'ala, ie ton yaq melinggih dengan nike. Sedangkan ande naq araq panggung doang, nggih, mu araq tuan guru saq nenten man pelungguh sami wikan, badeq-badeq yaq dalem angen, dalem pekayunan, dalem pikiran, beketuan, berembe ruen saq dateng ti, maka-makaan mu ite denden. Atau maka-makaan, ampure ta, bejoraq niki, ndaraq penenteng setoeq. Deh, kene. Oh, ie rue. Dawek, leq jelo kiamat nike lemaq, araq mimbar-mimbar. Mimbar-mimbar nike ie ton yaq melinggih. Ie ton yaq tokol nike lemaq. Nah, hum qaumun libasuhum nurun wa wujuhuhum nurun. Ternyata bahwa saq melinggih, saq yaq tokol eleq mimbar-mimbar nike adalah pakaianan terbuat dari cahaya, mue, muka, wajahnya pun besanget bercahaya. Mangkin doang Solha ruen muet doang ke bagus angen. Batur jaq selapuq bejerawat. Ite jaq mulus ngeloneng maruking teloq ruen. Kecemoh badeq nggih. Niki leq jelo kiamat niki saq memang spesial rue rasen. Napi? Pakaiannya cahaya, kemudian wajahnya pun adalah cahaya. Laisu bi anbiya'a wala syuhada'a, saq melinggih, saq tokol eleq mimbar nike nentenan para nabi, pun tidak termasuk dengan-dengan saq ninggal mati syahid. Ampure, jamaah keluarge senamian, kayun melinggih lemaq jelo kiamat eleq mimbar. Melet gati, ndeq naraq rue naq melet. Ketika lamun naq tesebutan beberoq rujak kejaq langsung sugul terus elor ngelek. Ngene menincang. Ternyata bahwa saya melinggih lemaq leq mimbar-mimbar saq tesiapang siq Deside Allah Taala adalah nenten golongan para nabi, nenten pula dengan-dengan saq ninggal ataupun mati syahid. Bertanya dong kita, siapakah itu? Berembe yaq rue, berembe yaq kesolahan maraq manike dawek. Yaghbituhumul anbiya wasyuhada. Ie mun meletan, mun kayunan, nggih, isiq para nabi, isiq para syuhada, taoq saq nike. Ya ampun, faqalu, para sahabat waktu nike nunasan, betaken ke arepan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hum ya Rasulullah?" Sallallahu alaihi wasallam. Sai jaq nike saq yaq melinggih eleq taoq saq solah gati? Sedangkan para nabi, dengan-dengan saq ninggal syahid, santer isin kayunan, santer isin meletan. Laguq nenten nie. Ya ampun, Deside Nabi sallam bejawab napi? "Al-mutahabbuna fillahi," dengan-dengan saq saling mencintai karena Allah. Tuh. Cintai aku karena, ah, gitu. Berembe rue laguq ndeq taon niki. Laguq lamun taq yaq aplikasikan, lamun taq yaq pete-peten, beleq harep dewek pelungguh sami niki saling tunah kangen, saling cintai karena Allah. Kembeqen? Nyeke jalani tadah ruen perentah, tadah ruen tugas dewek pelungguh sami sebagai panjak Allah Ta'ala. Eta. Ye kene nun saling mencintai karena Allah, besopoq angen, besopoq pekayunan, papah andang, satu tujuan, karena nyeket gaweq jalani tadah ruen titah kehambaan. Entah saq kumpul, entah saq becondok melinggih mangkin niki adalah kenyeket jalani tugas hamba mengabdi ke arepan Deside Allah Ta'ala. Mun taq saq saling angenan, niki termasuk adalah saling mencintai, wahai kelas pindahan. Kelas pindahan, ndeq naraq wah ngaji jelo Sabtu bian-bian. Mule biase jadwal dewek niki bat sekali sebulan kan, wikan kan. Mangkin meniki leq liwat. Ada apa denganmu? Lemaq malik tok yaq parek tanggal 28 jelo Kemis. Sambil tiaq roah kebian. Mulen pengambuq niki lueq akal. Selalu pete waktu haq tepat. Niki Bapak Penghulu, bagus gati anu entang. Tanggal 28 lemaq, itoq yaq parek malik, berarti karing Kamis satu, Kemis. Kemis besok Papa Jerry di masjid ya. Di depan. Oh, oke. 28. Deal. Deal lah joloq mangkin kan. Nike. Isa aiq paling halalan deal. Deal niki paling halal, saling ikhlasan. Araq aiq saq haram nike, mereken Anda. Ni mete eneman Anda ngipi burung jari. Saq paling halal nendah aku. Aqua. Mudah-mudahan dewek pelungguh sami nggih saq melinggih melungguh eleq majelis ilmu mangkin niki termasuk adalah dengan saq saling mencintai karena Allah. Amin. Allahumma amin. Ye saq tesiapan mimbar-mimbar al-mutahabbuna fillahi adalah dengan saq saling mencintai karena Allah. Saq kedue napi? Wal mutazawiruna fillahi adalah dengan saq saling ziarahi karena Allah. Dengan saq saling pete boya, saq saling kunjungi karena Allah, lemaq yen melinggih eleq mimbar-mimbar yang sangat sungguh luar biasa. Ndeq napi yaq lumbar yaq saling ziarahi karena A, karena B, karena C. Mangkin niki kan nyeke saling ziarahi. Bedait, saling sapa, saling tegur. Kepucet ruem, no ari, wam sakit. Kalau mengga jaga kesehatan. Laguq silaq, lamun tiang ndeq uwah yaq becunduk, yaq bareng maraq meniki, sai yaq saling wikan, tat yaq sungkan, sai yaq saling wikan, tat yaq sakit. Wah saq tebacen innalillah doang tetap. Saja mati. Oh, tetangge. Laguq lamun maraq meniki, sekali doang ndeq rauh, ndeq dateng ngaji, mut ketuanan. Bila nina anu baruq ndaraq ruen tu. Anu nyeken anu. Dina araq seneq beli beras. Insya Allah. Paling ngendeq beduit angen. Araq beras ya kebingan manike. Dengan saq saling ziarahi karena Allah, nenten karena kebutuhan, nenten karena keperluan. Ampure, agung-agung sinampure, zaman mangkin niki ye lueq telang, saq saling pete boyaq karena Allah. Papah naraq penting butuh doang, ton saq bilu laluq salaman. Assalamualaikum, muni. Maka-maka lepek rung sebeng ke jebao kan. Berembe rung tak daun bawa ke milu stres tu ni. Anaknya susah gati. Maka-maka sogel suara no. Araq kepeng. Nyinggaq jolo araq-araq sejuta due. Coba, ye mangkin niki telang, saq saling ziarahi karena Allah. Araq alat-alat komunikasi, araq HP jalat yaq saling pete, saling sapa. Baun termasuk, baun, laguq paling ien kadet langsung dateng. Lamun jamaah keluarga pengelingsir saq julu-julu jaq, luar biasa, saling ayuq. Ya ampun, araq aran berugaq, araq aran macam sekepat. Ndeqn wah yaq saling sepi. Napi lagi neq jari RT jaq ndeqn meruq-meruq gedeng, ni sing ngelining. Pete rakyat. Laeq. Dawek. Berziarah pete boyaq keluarga karena Allah. Nenten karena jejauhan. Nenten karena araq kepentingan yang sifatnya duniawi. Entah saq becunduk mangkin niki, mudah-mudahan termasuk dalam salah sopoq saq saling pete boyaq karena Allah. Saq ketelu, saq pulih melinggih leq taoq saq solah nike adalah napi? Wal mutajalisuna fillahi, adalah dengan saq melinggih, dengan saq sekeq majelis karena Allah. Ndeq miaq seneng idapan. Ndeq maq cemoh idapan. Gamaq kecemoh-cemoh rue. Saling cintai karena Allah. Entah saq saling iniq tunah kangen karena memang jalani perintah titah. Napi tadah rue entah saq temanikan side Allah Ta'ala. Syukur cemoh mangkin niki yat ungkapan dengan bacaan surah Al-Fatihah, moga-mogi. Mangkin niki Wah begaq beliin bulan Syaban. Amin. Saq kedue kalin, sareng-sareng berselawat ma'assalam. Terlebih lagi mangkin niki adalah bulan Syaban. Entan temerek, entan tepinaq ancak, entan tesebut Syaban niki adalah syahri, pengendikan Nabi. Ampure lamun araq sebepas dengan aran syahri. Syahri, kadu shin. Lamun sahri ja meleng tengaq malem kene. Entan temerek bulan Syaban niki adalah syahri, bulan kaku, bulan tiang, manik Nabi. Teanjuran, kadit genem, kadit girang, kadit regen-regen berselawat ojok saepean bulan itu. Karena beliau, Baginda Nabi, saq sebagai epean bulan mangkin niki, kadit girang-girang, genem-genem berselawat. Sebagai spirit, sebagai dorongan, kadit saq iniq, napi saq yat karyayang, napi saq yat ucap, napi saq yat lapazan, napi saq yat qiraahan, yat tilawahan, kadin saq berdasarkan ilmu. Dalam salah sopoq riwayat tersebut bahwa, "Innallaha ta'ala khalaqa bahran tahtal arsy," pengendikan Nabi. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan sopoq lautan. Lautan niki terbuat dari cahaya, tahtal arsy, di bawah arasy Allah. Sampunan saya bayangan embung saq araq niki timuq, kodeq laloq. Embung saq araq ileq Ampenan kodeq. Embung saq araq ileq ataupun segare saq araq ileq mbe jaq kodeq. Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan sopoq lautan yang terbuat dari cahaya di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma khalaqa malakan janahan. Sesampun demen wah jari ataupun demen wah Allah Ta'ala niki pinaq lautan saq baruq, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan malaikat. Nah, malaikat nike lahu janahan. Malaikat nike enten tepinaq siq Allah Ta'ala nduweang due keletek, due sayap. Ahaduhuma bil masyriqi wal akharu bil maghribi. Malaikat saq tepinaq nike araq due keluweq keleteken. Keleteken saq sekeq niki jangke potoq timuq, keletek saq sekeq jangke potoq bat. Metaq bayangan maraq dare ndeqn bau penoq, bahkan kurungan siq kocet. Lamun taq bayangan maraq manok, kodeq laloq. Ah, niki, maraq manok niki. Jadi niki, ternyata bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan malaikat nike due cahaye. Due cahaye, misalnya. Menciptakan due sayap, due keletek. Keletek niki tembus potoq timuq, keletek tembus potoq bat. Mu berembe kebeli? Araq maraq keletek ibu-ibu. Koceq laloq. Wa ra'suhu tahtal arsy. Tendas atau ulun daripada malaikat niki tembus ojok aras. Bawah aras taoq. Kemudian, wa rijlahu tahtal ardhis sabi'ati. Cokor nain malaikat niki tembus ojok pituq rampih bumi saq paling bawaq. Mu berembe kebeli? Nah, fa idza shalla abdu alayya fi syahri Sya'bana, apabila seorang hamba, apabila jamaah saq araq ileq Pengambuq dan sekitarnya bersolawat ojok tiang, manik Nabi, ileq bulan Sya'ban. Tuh. Yan laki, bini, jomblo, super jomblo. Yan berembe pun kondisi, status, keadaan sosialnya, beselawat ojok tiang leq bulan Syaban, amarallahu ta'ala dzalikal malaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan, manikan malaikat saq baruq, ayyughammisa fi ma'il hayati, kade nyelem ojok aiq saq baruq. Kade nyelem ojok lautan saq maraq menike keluasan. Lamun wah malaikat manike tadah ruen bayangan kebeleqen, muq kire-kire lautan nike berembe kebeleqen? Lamun aku odeq lautan nyentuh kesamplah. Marantan dewek pelungguh misalkan at nyelem jok dalem gelas. Entu ime doang tame. Semaiq malaikat saq maraq menike kebeleqen, yaq nyelem ojok dalem lautan saq tepinaq daripada cahaya. Fayughammisu dzalikal malaku, langsung malaikat nike nyelem. Bes. Demen wah nyelem, tsumma yakhruju minhu fayanfadhu janahaih. Demen wah nyelem malaikat niki sugul, sugul-sugul niki kerap keletekan. Kemudian, fayaqtur min kulli risyatin qatarat. Setiap keletek, setiap baruq kan sayap, niki belo, niki kan araq bulu-bulu. Setiap bulu saq araq nike menimbulkan beberapa ataupun ye lueq resit-resit nike. Demen tame, tuwis langsung ser. Sekeq bulu pire yaq kelueq. Muq maraq menike ruen kebelo, ruen kebeleq keletekan. Iye yaq nengkebes. Pire miliar, pire triliun yaq kelueq resitan. Nah, Deside Allah Taala napi? Fayakhluqullahu ta'ala min kulli qatratin malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamati. Setiap resit saq araq, saq tetimbulan isiq malaikat baruq, langsung Allah Taala pinaqan jari sekeq malaikat, ie yaq tunasat ampun sampai jelo kiamat. Syukur, cemoh, telang wah nikmat saq lainan. Ya ampun, lamun tuah iniq teicanin kelebet demen hadir ngaji, dendeq baiq lalian, abian perasaan nike, karena ie sulit ten mauin, sulit terasaan demen ngaji niki doang. Dendeq anggap pensepele, bahkan mungkin yaq anggap niki hal-hal yang tidak penting. Saq yaq tumbuhkan pekayunan angen, napi lagi zaman mangkin niki yaq genem, yaq mele ngaji sulit luar biasa. Dawak, cemot, kelebet. Saq maraq meniki tarun karunia Allah Taala. Ande-ande taq yaq nenten wikan, misalkan, napi yaq jari spirit, napi yaq jari dorongan, napi yaq jari targhib, dewek pelungguh sami yaq berselawat leq bulan mangkin niki nenten araq. Ya pun mangkin niki dawak yaq sareng-sareng berselawat. Laun, lemaq, leq gedeng, napi taq darun karye. Coba. Syukur saq masih tekican benafas, tekican urip, tekican irup. Manfaatkan setiap detik, setiap masa ini gamaq yaq nguit laden, nguit lisan, nguit lidah niki. Mudah-mudahan gamaq saq teican kekuatan yaq sebut, yaq ucap barang solah, napi lagi selawat niki. Maniki at berselawat doang nggih. Sekontek atau sebelo? Oh, nggih. Konsentrasi. Mudah-mudahan araq napi jaq tadah ruen andina penyungkan penyakit saq araq leq rage niki tecabut siq Allah Taala mangkin niki. Dok. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. للمقتحم. Keras. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Alhamdulillah. Serep beda. Jemaah bini sehat? Apa de masih kurang? Masih kurang kepeng? لا يملأ فم ابن آدم إلا بالتراب, pengendikan Nabi. Den man yaq penoq, den iniq yaq full, den iniq yaq peweh biwih manusia, manik Nabi, kecuali lamun wah penoq isiq tanaq. Lamun wah tesompel siq tanaq, dalem kubur jaq penoq. Selame ie masih irup jaq, maraq eler lampaq. Nabi jaq juaq yen rue bih teeler. Nenten yaq bau penoq pekayunan angen, enggaq nape jaq iniq harus yaq berajah zuhud. Qanaah, zuhud. Cukup. Napi tadah ruen saq araq niki qanaah. Kemben? Wah mule ye neq. Timaq tiang angen jangke ngoam. Nenten tuah mesari-sari tedem-tedem kemalem idang mut angenan. Nenten tiaq pulih, nenten jaq iniq mauqin. Walaupun hanya setolang beras, nenten yaq bau dawek. Yang pun perlu sifat qanaah, sifat cukup nyandang gamaq isiq napi saq sampun araq ataupun kenyeken saq alami mangkin niki. Saq kandoq ketujur syukur, alhamdulillah. Timaq jaq dengan kandoq manok. Laguq mun pemesen doang manok ndeq naraq bedoe gigi sendiange. Ite timan-timan kandoq sambel munti laguq masih beserut, masih maiq rase. Menike kan, syukur niki ye mule modal paling beleqen. Ampun yaq iniq yaq seneng, ampun iniq yaq cemoh terimaq karunie Allah Taala. Mangkin kepeng masih kurang, enggih nyadu entah. Piran sepakat, piran mupakat, wanita seluruh di dunia niki rate-rate bejawab kene kepengen kurang. Padahal yan bedait ndeqn uwah, yan saling kenal ndeqn uwah, laguq setiap dewek tunasin selalu jawabannya sama. Selalu jawabannya sama, napi kepeng. Dawek. Mudah-mudahan saq tekece rezeki. Amin. Inggih. Bulan Sya'ban niki adalah bulan wasithah, bulan jembatan, bulan titi antara bulan Rajab dengan bulan Ramadan. Sekali, Sya'ban niki adalah bulan wasitatun, adalah ie jari perantara, ie jari jembatan, ie jari titi di antara Rajab dengan Ramadan. Sengaq saq jari titi, katsirun minan nasi yaghfulu anhu. Rate-rate lueq di antare dewek pelungguh sami saq lalai, cuai, bahkan nenten putih perhatian bulan Sya'ban niki. Saq paling siq gupuh mangkin niki adalah bagaimana sangu kita besok. Napi siq tiaq sahur, Napi siq tiaq bebuke, napi siq tiaq beli kelambi, napi siq tiaq beli lain-lain. Ngengat serminan andang bebucu selakian nyeken batuk tais. Unin batuk. Semakin menambah penderitaan sosial dalam bernegara dan berbangsa. Gamaq. Saq meni lalo pendait. Yak dore kemeras beras bih. Coba mau seriuk dompet karing kulit dan sewah gugur-gugur doang. Utangan gamis lemaq aru naq tesaur. Wan taq nilpun eleq oneq. Akleto lemaq aru bait. Bayah gamis saq membait minggu saq uwi. Kebetulan bos niki ye nilpun mangkin lemaq naq telunasa. Mun maraq menike ruen kesusah baris. Berembe tetiaq perhatian bulan Sya'ban. Sejari perhatian utama adalah sangun jasmani, sangun awak, sangun rage, napi yang nikmati siq awak niki, ye lain fokus mangkin niki padahal salah. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngendike, mangkin niki adalah jelo Sabtu, Minggu, terus Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Karing lime jelo, jamaah laki bini keluarge senamian. Karing lime jelo kesempatan dewek pelungguh sami mangkin niki yaq pesolah, yaq pekenaq, yaq poles amal soleh, amal perbuatan saq setaun kembeq malam Jumat lemaq niki yang taek selapuq. Ye totaq nispu, insyaallah. Ye taun yaq taek seluruh tadah ruen amaliah pegawean solah, pegawean saq berembe jaq juaq, ye taun yaq taek, ye taun yaq bih teangkat. Ye ampun kembe. Nenten ke yaq tunden. Memang tadah ruen majelis ilmu saq uwi sampai Kemis yang akan datang. Karena mepet lalo waktu, ade tiaq pinaq tembolaq isi tiaq tutupan. Ye ampun timan-timan jaq agak bedesakan maraq meniki ruen waktu, ya kesempatan diri parek leq arepan pelungguh sami senamian. Kembe, kadi saq luweqan tet persiapan diri mangkin niki. Deside Nabi sallam ngendike napi? "Innamal a'malu bil khawatimi." Setuwi jatin seluruh amalan, seluruh karye, seluruh pegawean dewek pelungguh sami, saq jari ukurannya adalah berembe penutup, berembe ruen ujungnya. Base kerenan, endingnya. Apa? Endingnya. Kenapa ending ini? Ngending ngaranne. Ya, ngending ngaran maniki. Berembe endingnya, berembe ruen pemotoqan. Lawak yen berembe jaq ruen kelampan saq sampun liwat, gaya jari macem, jari macem. Laguq lamun kanti wah iniq solah, lamun kanti wah berubah leq ujung, napi lagi wah pacu yang pun ninggal, yakin dengan nike adalah kekasih Allah. Ndeq kanggo yaq justice, yaq ponis, yaq cap sopoq manusie karena kelampan saq wah liwat. Dendeq pinaq jari imam, tie laeq wan girang lampaq kemalem, misalkan. Misal. Muq tiang kekirang lampaq kemalem. Wah, ndeq kaq cocok, wah, ndeq kaq bejamaah leq pengambuq niki terus. Dendeq benji imam, girang lampaq kemalem. Napi bulan Ramadan, jam 1, jam 2, ampoq kuli. Nenten at kanggo yaq cap, yaq pinaq ukuran kelampan ataupun tadah ruen historis sejarah irup sopoq manusie. Kembe, berembe pun kebeleq salaq, pengampunan Allah Taala lebih luas dari dose saq mut gaweq. Berbahagialah Syukur cemoh. Masih tekican irup, masih tekican benapas. Iya niki karunia Allah Taala yang maha hebat. Masih lueq waktu tiaq berbenah. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, karing lime jelo aruan, geneman, kerisaq napi rue rasen manike. Ampure, jamaah laki, pelungguh sami kereng, genem, girang telawan ngeraos siq Allah Taala dengan kata laisat biharfin wala sautin, ndeqn behurup, ndeqn besuare. Andin pelungguh sami girang ngawis. Ngawis, ngawis misalkan. Lumbar ngawis, karing sayaq nubung kadu keranjang, mbe len dateng angen pekayunan bahwa pupaq-pupaq saq belo-belo muq ijo-ijo ye mut pinaq jari penubung. Padahal keranjang-keranjang mesat. Padahal pupaq bauan diriq, pengawis sampi-sampi mesaq, laguq tekicanat angen, tekicanat ati, kadin saq ijo muq belo jari penubung. Nyeket teketuk, nyeket telawan ngeraos, terserahlah di dalam nikin pupaq memaku. Yen misalkan daun cangin, daun napi, penubung niki taoq maiq. Innamal a'malu bil khawatimi. Ternyata ngawis pun saq jari ukuran. Eleq penubung. Pade maraq pelungguh sami saq girang lumbar nyongkolan jauq puntiq. Paling atasan puntiq saq beselekot. Anuq perekah. Anuq belo beleq. Ari tanan doang, ya Allah. Eleq dalem, lueqan tedem. Iye lueqan tedem, lepus eleq ejeng, lepus eleq aritan. Saq endah ndeq noh maniq puntiq, ampure, iye kerek. Iye kerek puntiq nike. Laguq anterekeng saq dalem solah, atasan tepinaq jari ukuran. Inaq tie jaq kesolah puntiq unjuk. Anuq prekah-prekah uji. Dewek pelungguh sami beduit waktu mangkin niki yaq napi? Yaq prekah-rekah. Yaq nubung mangkin niki karing lime jelo. Ye entah te yaq akhiri atau yaq tutup amal-amal saq setaun niki. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Gerakkan pekayunan, gerakkan angen. Semakin lebih waspada mangkin niki. Sampun asaq yaq gupuh laloq isiq sangu, isiq bekel, napi yaq jari lemaq jelo puase nike. Pasti naraq. Bebuke jaq dengan bebuke tenoq. Bekelambi jaq dengan bekelambi tenoq. Sedangkan ndeq tao meli doang tebelian siq batur. Apalagi om taq ninggal. Tebelian siq batur gratis. Sai kayun gratis. Come on. Bejulu bae silaq gratis wah. Gratis. Ndem tao lampaq, ak punggung. Ndem tao tukaq diem. Terima beres. Ndem tao zikir, ak zikiran. Ndem tao baca Fatihah, baca Fatihah. Lamun ndeqman kayun maraq menike, ayo dong. Lamun ndeq kayun tezikiran, zikir dong. Lamun ndeq kayun misalkan teselawatin, Allahumma sa, kuatan dong beselawat. Irup niki dimanfaatkan, ndeq jari yaq tesembi-sembi. Dawek. Yan umur bajang, yan umur lingsir, napi lagi? Ya sehat, napi lagi saq sungkan? Tidak ada waktu untuk stop, nenten araq waktu untuk lehaq-lehaq. Meniki ruen keadaan dunia. Masih kuat keleleq. Dengan leq bat-bat nike, dengan nyeke saling bom, dengan nyeke saling tembak, dengan nyeke saling mati. Dewek pelungguh sami. Paling jari bom batur, eleq niki entut doang. Unin nentut tenjat lah, maruq nin bom Rusia unin. Ini badeq lekaq pagar. Ulatan pagar aja kebih bobo sisi entutan. Mayangan. Baru saya nedok batur kemalem. Dunia cajah. Anu meleng arah, padahal entut otomatis. Padahal entut otomatis no. Pokok araq dengan lengeq angen ngentut no. Nembak. Dawek saq kenyeke tiap persiapan mangkin adalah nispu. Angkaq lemaq jelo Kemis, tarik-tarik puase. Juru mati eno ileq jelo Senen, terus lanjut. Mudah sehat nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, kakak-kakak, ari-ari, sehat-sehat nggih. Ngelining terus. Puase. Dalam salah sopoq pengendikan Nabi meniki pembaos beliau, "Atani Jibrilu lailatan nisfi." Sampun dateng ojok tiang, manik Nabi, malaikat Jibril eleq malam nispu. Nispu niki tanggal 15. Lemaq lamun tanggal 16 bulan Ramadan teparan aran nisfus tsani. Pertengahan kedua. Yen mulai bekunut, yen mulai balik-balik ayat tunin paranan. Padahal timan ndeq tebalik ning kembe-kembe. Bahkan menurut Imam Maliki, batal sembahyang lamun kanti bejulu ayat saq bejulu mut pemuri. CONTOH. Contoh. Iya kena nike. Contoh kena CONTOH. Contoh. Qul a'udzu birabbin nas. Terakhir. Mut bacen eleq rakaat pertama. Bareh rakaat kedua, "Qul a'udzu birabbil falaq." Menurut Imam Malik, batal sembahyang niki. Kembeq? Merubah susunan Quran. Laguq sembahyang kan pokok mele. Napi-napi jari ayat tu. Pokok saq mele berayat bekembeq tu ni lah. Allah Taala melawan pokok saq mele. Lamun nak iya, tak terunguq siq Allah Taala je pokok saq mele, pokok saq kayun aja. Laeq tu kerong. Pokok saq mele pun tu nak mujan, beleq-beleq bawa ke beleq bal. Kan bih donyok selapuq. Bale-bale, napi lagi saq beratep isiq duri, duri juluq, bi bedah. Enggaqan wah niki masjid pengambuq. Doang ton ya anu, karena iye bebeton. Ngoneq-ngoneq jaq ruk kan. Kembeq, ngomong bal. Laguq Allah Taala ni tuah bae, semele-mele teterunguq, semele-mele tetejap, selalu Allah Taala bepaice yang terbaik. Kembeq lamun taat, semele-mele. Berayat pokok semele, yang kebalik, yang kebelah. Makruh hukumnya, lamun kanti yaq bace ayat saq lebih tinggi jari rakaat pertama, kemudian ayat saq susunannya lebih rendah kepada rakaat saq kedua. Contoh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Maiq unin makmum ngamin. Lamun ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Iye penter makmum, mbe leq latihan. Lie je unin imam men bace Patihe, iye unin ngamin. Coba lamun solah unin, waladdallin. Amin. Unin, laguq peneq kecerit. Pira tiang engkah bejoraq. Ampure, wah taq bedoe bije jari kadang-kadang. Mun kadang-kadang wah taq berubah, run jate kadang. Ya, pira lumbar jok Mekah bapaq antiu ni. Ternyate mun iye bekecopong putiq si rambokan. Masih taq bejoraq-joraq daweg ampure. Ya ampun. Andai tiap berayat, andai ni ndeq besusun ayatnya, boleh ngambil yang lebih rendah. Ndeq, semisal contoh misalkan. Alhaakumut takatsur. Misalkan leq rakaat. Nenten at kena wal asr. Atau ila laguq atas leq tabait ni kendin kembe-kembe. Misal li ilafi Quraisy. Ilafihim rihlatasy syita'i was-saif. Ni lo, alhaakumut takatsur mu, rakaat kedua mu, wadduha. Dah ketuan. Kebem je berat si wadduha oneq. Maruni nia ye dateng terawih. Maruni nia ni ternyata beraya ni dateng terawih we mun baca wadduha. Demen tajum muni leq muri siq lakar mantoaan, mumun salin ayat. Semula qul huwallahu ahad mula. Lang wadduha sin salin. Iya, aneh lakar menantu. Keni langsung kena wadduha. Dengan falam yajidka yatiman fa'awa walam yaj'al kaidahum fi tadlil. Salah lain. Ape? Kadin seiniq gamaq, iya kenan. Ibadah lillahi ta'ala nenten karena napi. Ilmu niki memegang peranan penting dawek. Berembe tan yaq kenaq entat yaq karyayang jalani ibadah lamun ilmu nenten tewika, lamun ilmu nenten taun, lamun ndeq yaq girang ngeneng, yaq girang ngaji jaq napi yaq amalan dawek. Enggaq wah jari sabar, ndeq nyempate. Wah niki dawek mudahan gamaq. Kadin saq nyawe lepas eleq rage jari engkahat ngaji. Amin. Ye taq doang diriq dawek. Dawek. Karunia pecen Allah Taala ye pade sepuk saq. Walaupun yaq pindah jelon, nenten pinaq jari masalah dewek siq parekin pelungguh sami senamian. Padahal siq lelah teng leq oneq kelemaq niki te. Laguq ndeq yaq itungan. Ndeq ken tegaq beritung ken yaq capek yaq lelah. Soal kembe lamun kuah iring pelungguh sami anu sehat idap rase. Laguq dikini lamun keiring mu ujan ye nengkah jaq, iya pun ndeq tao parek wi jelo Kemis nu. Ande-ande ndeq mulai kena bismillah langsung ujan terus engkah. Oh, nike jaq badeq tiba-tiba ujan tipaq. Niki dawek. Kadin seini ande taq berayat misalkan. Qul huwallahu ahad. Maka paling niki kan rakaat kedua ton kuluk kan manike. Rakaat kedua ton kuluk. Pokok lamun nak kebalik, apalagi sembahyang-sembahyang wajib, isya misalkan, misalkan jari imam, maghrib, isya, subuh. Dawek para imam saq teicanin siq Allah Taala lebih dari makmumnya. Dawek serminan Quran bi urutan-urutan surahnya. Muq sermin coba bacen gamaq sekali due Quran nike kadin tewikan mbe huruf saq sebenar. Contoh, "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Araq saq bacen afwajan fasabbih. Gamaq. Demen kena afwaja niki wantaq dateng ruusul ayah unin tersebut, bolet ten nike ya ruusul ayah berarti wah tutuq ayat kah nike laguq ampure, agung-agung sinampure, sengaq saq hanya sekedar listening, hanya sekedar mendengar, hanya sekedar menghafal lewat bacaan dengan lain, ini kena afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Padahal afwaja. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal idza jaa nasrullahi wal fath, fath, fath. Idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa nasrullahi wal fath. Fath. Hak setenge tersebut. Wal fatah. Bukan. Wal fath. Wal fath. Ya sulit baca Quran. Angkaq mu ragu-ragu idap jarang ben nurut. Laguq kadang-kadang siq demen tenu ampun, meleq nyablak dong leq jelok no. Padahal kena araq emas ampun tu. Din man selesai doang watak mulai krisis kelambit. Padahal lupaan buaqan. Ampure itu. Dawet, iya berat. Namun makmum, iya. Kadang tak menang, teduh doang, terserah Pak Imam, empat, empat. Ya ampun, dewek tunas. Seiniq teican ilmu lebih, seiniq jari imam, seiniq jari julu. Dawek. Perhatian gamaq, napi hurufnya mbe taun betelah, dendeq saq ngengarang-ngarang. Karena kebetulan ie ne dedengah eleq laeq, ie entat paos, entat bacen mangkin ampure. Perhatikan. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. Ndeq wastaghfirhu. Nenten wastaghfir. Wastaghfir. He setengah. إنه كان توابا. Cukup enten nike. Itun asr. إنه كان توابا. Heh, bedose, Pak Imam. Sah sembahyang laguq bedose kan melebihkan bacaan mad iwad. Mad iwad niki satu alif dua harokat. إنه كان توابا. Laguq sengaq asaq maiq laloq suare, sin dengah diriq kan. Mun dengah je lo oneq sakit tangan. Sin dengah diriq anu lembut. Maraq le suare doang paling solah le muqim ni tu. إنه Papah gunah nendeq gunah pokok إنه كان توابا. Ampure. Perhatian. Niki ye endah ton girang silap. ولا أنا عابد ما عبدتم. Lamun kena abadatum boleh, abadtum paling oke. Laguq dendeq sampun asa tebaca wala an abidum. Contoh. Yang nispu niki laguq bareh joloq seserep. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا Salah. ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. Ndeq tao ya pade suare te jaq pelungguh sami solahan dewek lengean. Laguq niki juluq hurup-hurupen. Tajwidnya ndeq jaq selapuq mana-mana ndeq asal salaq lalo. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم، selapuq jari izhar halqi. ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما. Dini tutuq baris ya. Dini ini kena لكم دينكم ولي دين. Mbe lai لكم دينكم ولي دين. Macam tan gasa pan malik kan tulak. ولا أنا عابد ما عبدتم ganggana. لكم دينكم ولي دين. Dawek. Yang pun lemaq pas nisfu care tekaryayang selesai solat maghrib sampunan saq tekaryayang tegaweq dengan secara berjamaah sembahyang nisfu nike. Sembahyang orang per orang. Ndeq jaq beniat nispu, sembahyang ba'diyah magrib pun termasuk sembahyang nispu, lain teme. Ni berjemaah dengan tarawih. Sah dia, dawek laguq. Perkara saq harus jauhi nike. Tahun terjadi nike adalah tahun 448 Hijriah. Ndeqman araq tuntunan leq zaman Nabi, zaman para sahabat niki, tabiin pun ndeq araq. Yang perlu sembahyang niki, dawek sembahyang wah mesaq. Nggih. Saq temaksud dengan sembahyang nispu Sa'ban niki pokok sembahyang. Lamun maq pite boyaqan misalkan secara khusus sembahyang nispu niki nenten araq. Saya kena usolli sunatan nisfi nenten araq. Laguq andet iye tetep niatan dawek. Misalkan niki, usolli rakaataini ba'diyatan, ba'diyatal maghrib taala. Yaq sembahyang due rakaat ba'diyah maghrib taala. Niki pun termasuk sembahyang nisfu. Dawek berjemaah laguq mesaq-mesaq. Hindari. Dia tinggal berjemaah mau berdoa, baca Yasin. Dia telu kali, 30 kali. Dia tak balaq dawek. Paos, baca surah Yasin, niat rezeki, niat kadi saq tekican umur panjang, barokah, niat kadi saq tetepan iman, segala macamnya. Iya paling iya nike dawek. Teanjuran malam nike kaden terupan isiq bentuk ibadah. Laguq saq sembahyang niki nenten araq tuntunan saq memang khusus berembe ruen, berembe modelnya. Cuma dari setiap sembahyang sunat saq memang nenten secara muakkadahnya niki teanjurat ya berayat isiq qul ya ayyuhal kafirun dengan qul huwallahu ahad. Lemaq malam nisfu bersedekahlah isiq irupan. Sai jaq juaq irupan malam nisfu, lam yamut qalbuhu yauma yamutul qulubu. Ndeqn yaq teican siq Allah Taala ati mati kenyeken manusia mati perasaan, mati ati. Makin niki kan atin manusia mati, lamun raga jari santer irupan. Laguq atit niki makin niki stres. Atit niki makin niki ye palang. Atit makin niki nyeken bermasalah. Ye haq milen kuat-kuat teboyaqan dokter. Laguq lamun raga sungkan, ya Allah, keguput pite dokter, dokter berot lain besuntik kecerot. Dokter nyeken berot, lain besuntik mencret. Kembe, lupaq antan dokter masih mencret. Ya, kesogol lah mai, Pak Dokter mai. Ya, kembe mi, Bu? Ai, mencret. Kelo one. Awak mek suntik ke, lupaq ni masih nu mencret. Kembe, lamun raga sakit begaq gupuh. Ya, ketelawan ngeraos siq Allah Taala. Meno gamaq entam girang gupuh lamun masalah ati sakit. Pite oat miduq kadin seni sehat. Laguq lamun ati mati, ati sakit, jelan nehi-nehi saja. Jam 5 kurang 7 menit. Jam 6 kurang 7 menit. Dikman bae mulai ngaji dam kerun serep. Serep kena, serepek kena. Ndeng gulem bian. Oke. Jadi meniki. Beri kegupuh hidapan ngentang. Ayo kontek dah sila. Kadin saq araq persiapan niki nyambut nispu niki. Pokok mangkin niki mulai saq paling ye gati lemaq seluruh umat niki teampuni leq malam nispu niki selapuq. Kecuali dengan saq ndeq teampuni di antaranya napi adalah man la yusyriku billahi, dengan saq menduakan syirik karapan Deside Allah Taala syai'an dengan sesuatu. Iya noh kuat-kuat teantam dengan zikir nike, la ilaha illallah. Laguq sengaq saq ngelamun zikir jah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Padahal iya teantam niki angen pekayunan saq duan Allah merasa paling sugih, berarti Allah Taala Araq kance padean diriq kance Allah Taala. Ye tantem, ndeq naraq saq sugih karena Allah, selain Allah, la ilaha illallah, ndeq naraq saq sugih kecuali Allah. Isi antem angen nike, sehingga sampai lembut angen ternyata bahwa dewek pelungguh sami adalah jeleng, nenten bedoe dan maha lemah. Niki. Dengan saq syirik, dengan saq syirik menduakan Allah. Bokom kadu minyak ni jaq. De memaneng kejit doang wam taq tepaleq. Berhentilah. Anden ye araq, laguq nenten araq. Bokom ye colet. Meke kereng searan dateng jok bale, ndeq nuah bae araq dengan seduhat kupi. Kembeq ndeq araq, ndeq nuah merariq ternyate, kembeq naq dengan kanggoan. Laguq sengaq saq bute, nie bae naq dengan kanggoan. Ie besen colet kadi saq tekanggoq, nyadu ente. Syirik. Bebaq maraq menike tinggalkanlah. Dawek nenten araq manfaat. Nenten araq manfaat, nenten araq kenen. Bahkan akan mudarat sedaq keimanan dewek pelungguh sami ke arepan Deside Allah Taala. Ini lalo ndeqman ye ujan, ye keroh mauq saut celana dalem jok atas atep. Allah karim. Dendeq saq kenyeken dateng bulanan nyeret menyaut meni. Mende merintis men beaq entun. Ya, tumben lalo anu no ujan ni beaq. Yan telilaq laloq selane. Ye pun tulak malaekat. Eh, ndeq bani penten ujan leq pengambuq, araq kancut tetu. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malaekat nike la ya'sunallah, ndeqne yaq piwal, nenten sekali-kali malaekat nike yaq ngelawan, yaq ingkar, yaq menentang terhadap napi pun perintah Allah Taala. Yaf'alun, selalu yaq jalani, ma yu'marun, napi pun perintah Allah Taala. Malaekat, pencun ujan, eleq pengambuq. Tei, ndeqne yaq kene ape ite hai roah, sai bus balen, tepentun, anaraq te. Selane dalem tesaut. Dendeqn yaq selane jemaah senamian tepis laloq. Yaq lantung isi nam koloq. An ilih masih. Angkaq ie kene entang niki. Dendeqn selane anu tepis, nande ilih. An lantung isi. Ampoq dendeq saq kurus-kurus. Binyoq yam koloq. Masih selesai. Yan begelompong siq binyoq. Ampure, ampure. Yan begelompong siq binyoq, isiq ujan beleq laloq. Ndeqn bau sinaq tangkal ujan. Oh, araq dengan tao alih ujan. Maaf. Nenten araq daun dengan tao, yaq bau tao balaq, yaq tao pentunan ujan dengan apapun alasannya. Kembeq, dengan leq Lauhil Mahfuz wah tecatat sekian hari, jam sekian, jelo niki, entun ujan sekian biji, sekian anu di tempat ini. Entun. Muq dewek pelungguh saq tao laloq gara-gara sidi. Inanan tejonjong walian tulak malaekat niki. Het? Maaf, ni malaekat. Langsung tutup irung ni malaekat. Nini ini, ie niki sedaq keimanan niki dawang, ndeq ie entan dengan beriman. Li laguq laeq, demek sautan doang, muk sebiaq joloq, muk sautan, borong anu ujan. Wah, memang ndeqne ujan lasing. Dendeq tertipu isiq babaq maraq menike, berat lemaq kenyeke saq yaq teketuan siq malaekat, "Man rabbuka?" Sai jaq laeq jari Rabbumu, Tuhanmu? Sai jari jap nyeken irup? Kancut tetuni. Kancut Rabbi muni. Ah, bahaya, langsung terpukul terus. Kah, stop. Perbuatan saq ndeq-ndeq, ini lalo. Tekintur sisi binian ni, eh, campah. Tekintur, apa te tekintur? Bungkakan badeq apa? Tekintur meh tak dah liwam ni langsung demak senina kena kurang ajar kawan pengok bibihan. Campah isiq ni. Bibian ndeq bekinturan bapaqan. Pelungguh suruq leq atas. Campah. Campah. Sing ngerang bae meno. Mule iye tan ya campah bibian. Ini lalo atasan berembeh te taun tukul ni leq bawaan. Kurang ajar bi campah akun. Bibian ni jadi artis to atas bapaqan. Kini ndeq tuah fikir dalam bab-bab sama ramenike terperdaya, tegoda deh pelungguh sami. Iblis setan niki ye penter akalan, ye penter pinaan saq ndeq-ndeq, perasaan saq O A B C-nya nike. Ndak, Pak? Masuk akal nggak? Meni lalo subian aja, mending campah. Mending met kintur kena kelemaq mu langsung campah. Iya, pacuan tan sekediq. Agak bejoraq dewek lagi tetu. Tetu. Kembeq kadi tengkah gamaq amar-amar nike. Malam nispu dengan saq syirik menduakan Allah Ta'ala. Ndeqn yaq pulih pengampunan Allah Ta'ala. Jam 6 niki. Ya lueq niki bahasan, lamun tebicaraan kan lopek kekilik niki. Tutup aja. Ah? Ada? Ada pertanyaan? Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Oh, sekeq, ono sekeq. Nenten araq nggih? Alhamdulillah wa syukrulillah. Nggih. Belo bahasa niki, insyaallah Kamis depan, episode berikutnya. Masa terakhir. Berikutnya. Namun tak bahasa kena terakhir dong, habis. Ini lalo saq tekintur isiq bendang mencampah wibian ye lintame tu dalam. Iye nyosop no tie bapak anti tu dalam. Ketelih nuni ente doang. Tame juk bendang, B E B N, ada E N G, bendang. Mun demi kelemaq tekintur, muai sili. Langsung kena campah, wibian tu dalam bendang dia nyosop. Bekesuwu tu dalam. Maaf. Ampura, aku sin ampura. Tutu en. Mun bahasa tutu en. Maniki. Niki lah. Tadah ruan tasak lupaq laloq maniki. Lupaq laloq tesemongok niki. Nyadu laloq tendah maniki kena. Mui bian jaq ndeq kena campah. Oke. Oh, nike lah ara. Dah, berdoa bae. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات من حوائج الدنيا والآخرة، وتطهرنا بها من جميع السيئات والعيوب، وترفعنا يا الله عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الإيمان والإسلام والتوحيد والمعرفة، ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله. ولوالدينا ولوالدي لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم كما وصلتنا شعبان ووصلنا وبلغنا رمضان. اللهم كما وصلتنا شعبان ووصلنا وبلغنا رمضان. اللهم كما وصلتنا شعبان ووصلنا وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Senentan man, dewek ya tunas pengendika pamit leq arepan raga-raga senamian, jamaah laki bini, jamaah keluarga senamian. Solah saq kenaq, saq paut, saq cocok atur dewek, nikalah ilmu karunian Deside Allah Taala, saq sisip, salaq, kurang solah, kurang paut. Napi lagi yaq kerait-kerait leq pekayunan pelungguh sami, kih, selapuq niki adalah kesalahan, kealfaan, khilaf dewek pribadi, mawinan nike tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Ampure, agung-agung sinampure, tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.